Yeay. Welcome back to Cek Viral Cek. Nah, semakin hari semakin dalu, rewangan viral, makasih yang sudah ngawani kito dari Semakin hari semakin dalu, ya. Aku tadi ngomong apa? Iya, betul, itulah, betul, iya, betul. Semakin malam semakin dalu, ya. Tapi rewangan viral di rumah masih semangat karena yang dijingoknyo ni barang-barang mewah, branded, ya. Ada juga OB. Nah, jadi rewangan viral di rumah ni semangat untuk nyaksike Cek Viral Cek ini. Iya dong. Dan buat rewangan viral yang sudah ngirim, yang ngirim ke video-video viral, kejadian viral, yang sudah curhat ke WhatsApp kita, langsung kita baca ke sikok-sikok. Ya. Keren ya. WA-nya ke mana, Mang Ceroy? Dan juga kalau misalnya nak beli-beli barang-barang branded, jangan lupa di I Am Authentic. I Am Authentic. Di PTC, Palembang Trade Center. Nah, jadi kalau kamu pengen yang gampang nyarinyo itu, ada pintu yang ATM banyak itu, masuk sebelah kiri langsung I Am Authentic. Amen nak minta kawan ni ada potongannya 5%. Kalau minta kawan ni kita nak pergi ke sana kalau dak tahu tempatnya. Tetep nang ngulo ya. Dan Instagramnya ada di bawah sini. Betul. Kalau bukanya dari jam berapa sampai jam berapa sih, Kak? Kita buka dari jam 11 siang sampai jam 9 malam. Oh, sama cak ngikuti mall ya. Iya. Betul. Dan juga ini salah satunya sikok-sikoknya toko barang-barang branded di Kota Palembang. Ya. Satu pertanyaan buat Kak Mel sebelum kita baca kecurhatan, kenapa harus beli I Am Authentic, Kak Mel? Ngapo? Karena kita terjamin keasliannya. Terus lebih murah dari harga di butik. Kita ambil harga pipip-pipnya. Oke. Jadi dak perlu lagi jastip-jastip. Nggak usah jastip, jauh. Rumah juga bisa kan? Iya. Kak Imel setiap bulan ke Turki, selagi pandemi ini setiap bulan ke Turki. Oke, Kak Mel kalau butuh-butuh mawa kertas, aku. Kak Mel tiap bulan ke Turki. Turki. Ini tiap bulan ke Kijang. Itu dusun aku, Oh, dusun kau, ya? Dusun. Jangan kau sebut ke. Iya, iya, iya. Ada yang nak ke Turki, dengar-dengar. Iya, iya. Oh, iya, iya. Di-endorse lagi, dibayar lagi. Oh, bayar dewek sekali ini. Oh, iya. Galak Mbak Mel ajak sekali-sekali pengen ke Turki. Oh, melok nah ube. Melok ube dulu, coba. Jadi member be ya. Pokoknya kalau sudah aku jingok di story-story dia tuh, sudah ada 10 apa 11 ye, koleksi dari I Am Authentic, dia unfollowan. Nah, iya, iya. Bener juga. Pasti dia ada akun fake. Iya, bener ada akun fake kan. Dak mungkin. Oh, dak nolong aku. Dak mungkin. Aku ada masalah. Kejingokan yang galak ngepo, Iwan. Iya. Berarti yang selama ini ngato-ngato ube itu kakak. Kan, pasti kan, Kak. Lewat DM kan. Iya kan, Kak, kau jelas kan? Be, aku tadi tuh nyelamat ke kau. Iya, benar. Iya, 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 iya. Lanjut. Tapi emang apa kelihatan ya, yang mana selebgram yang memang selebgram nian yang make-make barang-barang dari I Am Authentic, ya kan? Cuma selebgram ala-ala aja. Besok Senin berarti harus semangat begawe, harus nak ngejar ke sepatu ini. Begawe, begawe, cuman view turunnya lama, eh. Dengarlah Pak Produser, keluhannya ini. Oke deh, lanjut bae kita masuk di segmen Cek Curhat Cek. Curhatan pertama langsung saja datang dari siapa sih? Nah, ini dia. Cek Curhat Cek, ini Ana dari Simpang Polda. Oi, Tampol, eh, Tampol. Iya, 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 Tampol. Iya, iya. Taman Polda. Tempat Kak Ekwin dulu main situ. Cek, Ubey, Kak Mel, cak mano nyikapi aku ni punya usaha. Tapi kawan sama-sama usaha ini sirik samo iri dengki. Cak mano nanggepi wong cak ini? Dari Ubey dulu, cak mano nanggepi wong yang iri dengki sama usaha? Oh, sama aku kan, aku bukan pengusaha sebenarnya, Kak. Tanggapannya. Tanggapannya. Iya. Oh, iya, aku tanggepin sih sebenarnya. Ya sudah, makin kayak lebih fokus ke diri dewek bae, ngapa fokus ke wong lain sih itu nah. Oke. Kalau dari Kak Mel, cak mano Kak Mel? Kalau Kak Imel semakin orang iri, Kak Imel semakin melanglang buana. Oh, makin jadi, ya, jadi dunia nih. Kok mati lah kamu, mati lah kamu, yang penting aku jualan terus. Minta alem. Ya, minta gebak. Iya. Minta gebuk. Iya, minta gebuk. Jadi kalaupun ada yang apa namanya yang galak nyerodei sesama usaha itu, iya, jadi semakin Kak Imel jualan. Iya. Time is money. Wah, terbaik. Lagu ini. Dan biasa yang Sago iya, Kak Imel, iya. Sago iya. Dan juga biasanya yang nyerodei, yang iri hati tu lagi galak bangkrut tiba-tiba, eh. Aku cak nyerodei, aku cak nyerodei. Jadi kau ngapa unfollow aku? Tiga kali. Langsung curhatan yang berikutnya dari mano? Hesti Sekojo. Cek, curhat, Cek. Cek, aku ni punyo kawan, mulutnyo lemes nian, Cek. Kau. Mentanglah dio tu tamatan D3, alangke panjang curhatannyo. Oh, itu tinggal Cinde dak? Tinggal di Cinde Utara. Tidak, aku SMA. Oh. Ini lah D3 nembak. D3 nembak pulo, iye. Tapi begawenyo di tempat bagus. Padahal kami tu tau dio ni masuk begawe diajak bapak cowoknyo yang ujinyo dio tu kayo rayo. Cuma itulah, Cek. Kalau agak lamo di diary apa itu? Iyo, ini curhat apa cerpen itu? Diary kali ini wong curhat lamo, ye. Agek aku baco ke intinyo be, ye. Iya, iya. Ayo. Intinyo dio nak beli tas di mano lah? Nah, macam masuk ke teli. Oh, dio nak beli tas yang branded. Iya. Iya, iya, iya. Hargonyo harga spesial, terus 100% original. Oke, di mano itu? Oh, njuk tau Mang Cek. Langsung bae di I Am Authentic. Aku tau dio panjang cak tali kelambu ini minta diskon ujung-ujungnyo. Tenang, kalau datang ke store-nyo, diskon sampe 200 ribu, bener kan, Mel? Bener. Nah. 200 ribu ongkos dokar, ye. Iya, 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 lebih tahu aku, Kamel, ya. Katanya yang beli tas di gokar. Tidak, mungkin dia memang capek nyetir. Iya, karena kan kebetulan kan supir dia kan lagi mudik. Betul. Tahu lah supirnya kan. Karena cak mano pun dio lewat, naik apo pun dio, yang penting dio nak belinyo barang I Am Authentic. Betul. Nah, dua kali Kak Mel. Pinter, ya? Pinter, ya? Bukan curhatan ST ini tadi nih. Lemak amen ngomong dio ni cuma wongnyo bae lah. Kau ni ngapa? Saya ini tahu. Di diary ya, Bos, say? Ndak puas, man, tadi bacok ke, ya? Intinya, be. Oh, intinyo dio ni begawe tu diajak cok bapaknyo ngesot, cak itu nah. Nah, terus? Apa? Oh. Ya, jangan ke mano-mano, tetap di Cek Viral Cek. Assalamualaikum. Belum, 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 belum. Belum, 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 belum. Oh, ini salah, Cek. Ngapolah patek itu hobi makan bambu? Apa dio punyo ilmu debus? Yo, Cek, debus apa dio? Ilmu debus. Ya. Ngapo panda itu seneng makan bambu? Nah, kalau seneng makan duit kawan dewek, itu namonyo kurang ajar. Oh, bener. Pacar. Ngeri. Bener, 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 bener. Ngapo kamu tadi? Wow, BCT. Wow. Nah, itu ya, ternyata speechless itu, nah. Padahal ekspektasiku tuh, hahaha, gitu kan. Tetep ya duit ya kalau Mang Cek Eko ngomong ya. Iya, iya, iya. Ngapo panang tuh makan bambu katonyo tadi? Ngapo, Be? Panang kalau makan olokan kau, Kak. Ya. Nah, ini baru lucu, ini baru lucu. Asli. Iya, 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 iya. Aku mikir dulu ya. Iya, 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 iya. Pacak lah ganti hostnya. Nanti kau. Nah, Ube, kalau kau nak ganti host, kau harus ikut audisi presenter Pal TV. Nah. Apa-apa audisi, entah apa, kan aku sudah dikenal. Masih ada juga, benar, benar, benar. Iya, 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 iya. Langsung curhatan yang berikutnya ya. Silakan. Siapa nih? Biji Asi deh, mencari itu. Silakan, Biji Asi. Biji Asi, ya? Cek, oh, Cek, aku ni ado tetanggo. Cek, hobi nian, Cek, ngepoi barang di rumah aku. Nah. Tahan sanjo ke rumah, cuma nak ngabsen barang di rumah aku. Wow. Itu tetanggo apa nak maling? Ngeker dulu, ya. Iya, iya, iya. Gek, besok-besok dio datang lagi ke rumah becerito amen dio beli barang ini itu. Pernah, Cek, aku sengaja nian beli emas. Mati. Besak-besak aku pake bejalan ke warung. Wow, wow, oke. Pake emas, ya. Besoknyo aku denger ribut, Cek, dio dengan lakinyo bebala lantaran dio tahan berutang nak. Nah, jadi intinyo ini, Ube, Kamel, barang-barang mewah, banyak barang tapi berutang. Nah, cak mano ini? Ada yang lagi viral berutang. Aduh sih, sedih sih, entar pinjam-pinjaman online, cak itu. Maksud aku tuh, ya kalau bergaya semampu kau bae sih, boleh, cak itu. Tapi kalau duit lebih, cak itu kan. Oh, iya. Sampai bebala dengan laki. Gara-gara banyak utang tadi. Jadi, cak mano, Kamel? Kalau dari Kamel ini, dio tuh barang-barangnya banyak. Memaksakan diri untuk memaksakan diri, tapi banyak utang. Banyak ya, sering terjadi ya di kota-kota besar, BPJS ya, banyak batasan jiwa sosialita. Yes. Nah. Betul, betul. Betul. Lanjut, Mbak, ayo. Kalau aku nyiasatinyo, dia harus mikir ulang, harus bisa cari duit sendiri untuk bisa beli barang branded itu. Setuju. Jangan sampai banyak utang daripada pemasukan. Pemasukan. Cak wong tuh jangan banyak gaya. Iya, iya. Tekorot, iye. Ujung-ujungnya selebgram kena tujak, kan, ya. Makassar itu ya, Makassar, Makassar, Makassar itu update gitu berarti ya. Iya, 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 iya. Jangan sampai selebgram yang balik ke Cinde kena tujak, jangan. Dan aku yang nujak tanya. Nujak dewek, kalau selebgram yang balik Cinde tuh dia memang kayo nian. Amin. Kayo. Amin, doakan anak yatim piatu. Dia udah beli. Salah ya? Ya Allah. Karena barang-barangnyo be dari I Am Authentic galo. Betul. Iyo. Tigo kali ku tolong. Iya, iya, iya. Ijo ke be. Bener, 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 bener. Ya, kalau kau dak nak follow aku. Yuk, sekarang boleh. Iya, iya, iya. Jangan mentang-mentang cetak biru dah lagi, ya. Next, aku pengen Ube maco ke curhatan ini yang paling penting dan sejagat raya curhatan dari. Baco ke, Be. Aduh. Butuh kacamata dak, Be? Cek, curhat, Cek. Oh. Apa tagline-nya sini? Cek, curhat, Cek. Payu. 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 Tidak kompak, ah. Tutup. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Apa tutup program ini? Genti aku, Be, Kak. Genti aku. Pacak kau nak nutup program ini, eh. Ini dari Ajeng Sako. Cek, curhat, Cek. Payu. Payu. Payu, Lur. Cek, tenang. Tidak ada asik deh, ye. Aduh, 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 aduh. Masalahnya kami dak bedulur dengan dia. Iya, bener, bener. Cek, cak mano lah cara ngadepin cowok yang dak galak dengerin pendapat kito, dak galak dengerin omongan kito, pokoknyo nak kendak dio tulah. Cuma pendapat dio samo omongan dio be yang pengen didengeri, dituruti. Giliran kito ngomong, kito kasih pendapat pasti jadi salah tulah. Dak urung kito keno marah. Pokoknyo salah tulah, Cek. Kadang sedih, Cek. Raso sesak, oh, bengek apo? Raso sesak dado. Cuman kalau ngomong malah jadi salah, lemak dipendem bae, tolong, Cek, solusinyo. Oh, kan sudah, dia kan lemak dipendem bae, ya sudah itulah. Oh, kau tuh cerita. Itulah kau tahu. Jadi lemak dipendem bae, tolong, Cek, solusinyo. Agak dulu sebelum kau jawab, ngapo kaki kita bertiga samo, Cek? Iya. Agak mohon maaf. Bener, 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 bener. Kalau ini wajar, cewek, cewek. Iya. Ini kita ngomong. Ya, kita kan cewek berlonceng. Ya. Oh, grup lain. Solusinya, Cek. Iya. Nah, jadi dia ni galak ngasih masukan, tapi dak galak dikasih masukan. Intinya dia sama cowoknya tuh dak galak, cowoknya dak galak denger omongan dia. Iya. Tapi kalau cowoknya ngomong dak didengeri, Cek, itu nah. Silakan Bici Asi yang berpengalaman. Iya, bener. Oh, iya. Bici Asi ini kan lagi ini bawaan suasana, bawaan barang, bawaan suasana. Keluar lagi. Jangan percaya yang viral, gimmick galo itu tuh. Jadi ya, betul. Nggak bisa ini, gimmick ini harus naik nih. Harus naik kan? Yang tabu-tabu kayak gini harus naik. Bener loh. Nah, jadi Kamel cak mano nanggepi yang pasangan yang egois, cak mano Kamel? Galak ngasih masukan tapi dak galak denger ke omongan. Kalau Kak Emel tuh diem bae. Diem bae. Cari baru ya. Lepasi dak sih, kalau menurut aku lepasi. Maksudnya kalau kau sudah dak tahan, ya ngapo kau bertahan kayak gitu kan. Apalagi kau betino kan. Lihat kamera, Be, silakan. Mana kamera nih? Nah, ini kamera. Tiga, dua, tiga. Yang ini, ini, yang ini. Tengah. Itu. Ya, intinya kalau kau memang sudah dak tahan, ya tinggalke. Ya, kalau ngehubungin kamera sini, bukan aku. Masa saya sambil cerita kan, kayak itu. Nah, jadi kalau kau ngejalin satu hubungan tuh kan harus sama-sama lemak. Kalau kau ngerasa udah lemak, ya sudah tinggalke, cak itu nah. Lemak aponyo? Malam-malam. Apa nih? Malam-malam. Pak produser. Lemak, lemak. Nah, jadi memang harus ditinggalke kalau memang tidak bisa dipertahankan lagi yang cak itu, ya. Lanjut ke curhat yang berikutnya. Banyak, eh, soalnya. Nah. Apa itu? Cek, curhat, Cek. Payo. Yes. Angga dari Pangkalan Lampam. Nah. Alang kejauhnyo, ye. Jauh penonton. Sampai Pangkalan Lampam. Oh, berarti dia nonton download di aplikasinyo. Aplikasi Pal TV, download di Play Store tentunya. Karena bisa live streaming juga. Betul, di Facebook. Keren, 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 keren. Ketik di JPM Stream. Betul. Keren, masuk lagi soft selling. Ya, ya, ya. Bu Ayu. Ini curhatan dio tadi, katonyo, cak mano nanggepi kawan kalu kito lagi senang, dio gabung dengan kito. Pas kito lagi susah, pegi galo cak antu. Nah. Cak mano, Be? Pas lagi senang dengan kito, lagi susah pegi galo. Iya. Gitu. Ya, cak kamu be nah lagi susah kan, kawan rungsing kan, aku takut. Jadi emang kamu lagi susah, wajar aku menjauh. Iya, bener. Bener kan? Dak kate yang galak diajak saro, ya. Nah, lagi saro, tau lah, ya Allah. Caknyo dituruti yang viral galo ini, mulai besok ini diturutinyo, ye. Nah, jadi itu kalau masukan dari Ube. Kalau Kamel cak mano yang kawan tuh, pas seneng be datang, pas kito lagi butuh mereka, dio dak katik, cak mano Kamel? Ya sudah, jauh dak apa-apa. Yang penting kita bisa makan kan. Lemak iya, Mbak Mel ni, ya. Mbak Simpel aja ya. Mel ni konsepnya wanita-wanita kalem ya. Iya, iya, iya. Dak katik kalau dak kalem, katik kalau kalem yo. Aku ngikuti ya sudah. Iya. Mbak Mel ni pasrah. Iya, pasrah. Pasrah dan rela. Pasrah tapi tak rela. Oh, mau. Lapang dada ya. Iya. Kalau dari Bang Cek Roy, cak mano nanggepi yang cak itu tadi, kawan cak itu? Oh, kalau yang galak yang itu tuh biasonyo agek mati, agek jadi cuk-cuk. Apa itu? Kau ni mau mikir lagi. Cuk-cuk yang galak masuk tanah itu nah. Oh iya, curug, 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 undur-undur. Iya, iya. Mikir lagi. Dusun ditonjok. Kito kan harus belajar jugo di Cek Viral, Cek. Tapi buat yang curhat tadi dak apo-apo, kalaupun memang kawan kau lagi ngilang, pas kau lagi ado masalah dak apo-apo. Karno biarlah kebaikan kau dak usah kau inget-inget ke wong, cak tu nah, eh. Biarlah Tuhan lagi yang balas. Apo yo, cak itulah. Yang masuk kan kau samo, aku jugo dak masuk. Dak masuk aku punyo. Dak nyampe aku, Kak. Dak nyampe. Intinya buat selektif lah ye, selektif alam lah ye. Intinya kalau dia pernah berbuat baik, dak apo-apo, lupoke bae sudah berbuat baik, cak tu nah. Aku misalnyo baik ke Ubay, dak usah inget-inget, dak usah. Kalau dak usah inget-inget lagi, cak itu nah. Oke deh, intinya yang simpel-simpel aja ya. Iya. Hidupnya kalau misalnya udah gak berkawan ya sudah tinggalkan. Betul. Bicik Asi, sepatu itu balik ini ya, belike. Oke. Tenang, Cewek. Astagfirullahaladzim. Oke deh, langsung abis aja. Curhatan ye. Abis. Iyo, abis, Mang Cek Eko. Betul. Makasih nih Rewang Viral yang sudah ngirimin curhatan-curhatan ye di segala sosial media di Cek Viral Cek. Langsung bae kito sebelum nak tedok, ya kan? Tedok manja. Tedok manja. Kito nak jadi metu apo ini? Istirahat, istirahat dong. Oh, karena kan besok kito nak begebuk lagi. Oh, begebuk nyari duit, nak meli tas. Karena besok Senin kan, untuk Rewang Viral mungkin yang begawe idak upacara. Kito ini lagi belajar di rumah, katek upacara. Iya. Lanjut. Oke deh, langsung bae kito ke quotes yang pertama. Silakan dari Ube Naya. Ya, emang Ube Naya kan? Benar. Nanti kau diteguknyo aku itu. Quote apo ye? Ya, jalani hidup kau walaupun kau dak beguno, cak tu nah. Wah, kau di pucuk, nah kau di bawah, bakal tepuk tangan tulas sih. Keren ye. Keren quotes itu, dak tahu quotes apo ngatoi ye, dak tahu jugo aku susah. Silakan Mbak Mel. Kalau Mbak Imel, jadilah diri sendiri. Jangan takut gagal, teruslah mencoba, mencoba sampai keberhasilan di depan mata. Mantap. Ini baru keren ye. Silakan Mang Cek Eko yang tadi. Pacak sudah. Aku lagi. Iya, kau kan sudah ngapal dari semalam. Oke, pengkhianat itu berawal dari. Dak boleh ngepek. Eh, dak boleh ngepek. Kalau di kamera tuh Kamel cak ini biasonyo. Oh, iya. Iya, iya, iya. Pengkhianat itu berawal dari watak penjilat. Penjilat berawal dari watak penjahat. Penjahat berawal dari watak sekarat. Jadi, pengkhianat akan sekarat dunia dan akhirat. Wow. Intinya berdetut-detut. Intinya cak itulah. Jadi penjahat hidupnya sudah tamat. Iya, iya, iya. Nah, dan ini quotes dari Mang Cek Roy. Awas dah lucu. Ini quotes-nya dari Mang Cek Roy menggunakan bahasa Thailand. Oh, kalau aku Thailand ini kan biasanya ke Thailand. Berapa yang ngartikenyo ye? Ya, boleh, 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 boleh. Aduh, kelewatan. Ube yang ngarti. Jarang-jarang loh ado bintang tamu yang pinter bahasa Thailand. Betul. หนึ่งเมืองไลครับ หนึ่งใคร Aduh, nak ngapo kau, eh? Apo, Bey? Apo nih? Jadi, maksud Ube itu hidup ini terus berputar. Benar, aku bahasa Palembangnya. Oh, iya. หนึ่งชงใคร ห้า หนึ่งใคร Berejolah kau. Lanjut, iya, berejolah kau, jangan terlalu mengusik kehidupan orang lain. Nah. ชงใคร หนึ่ง ห้า เปอร์ใคร คือต้องเฮ้ย Mati kau pergi. Mati kau pergi, aku tak peduli. Nah, kalau memang kau pening, saling unfollow bae. Iya. Oh, หนึ่งใคร หนึ่งห้า คือใคร หนึ่งห้า Nah, jadi kalau kamu nak muntah, mentol. Kalau keluar, say. Yo, ambil ketawa dak katik suaro ye, manja banget. Bengek. Dan ketika kamu lagi susah, dak apa-apa, muntahlah sampai ke dahak-dahak. Wah, kuek-kuek ye. Welcome. Terima kasih. Oke. Mandi kan? Aku semoga terus. Pening kan? Soalnya dengan tiga. Aku dak masuk. Aku dak masuk. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Karena kami ini suka-suka kue rainbow. Ya. Gitu, gitu. Duh, banyak nian kau minta tolong sama kami berdua ya. Mbak Mel lagi di toko ini, kalau butuh yang nyago di depan toko, siap Mbak Mel. Oh, boleh, boleh, boleh. Satpam, dah jadi. Dan itulah jadi Rewang Viral. Belum tahu, kau kan lagi galau sekarang ini. Kau harus curhat sampai menangis-nangis. Tahan aku, jangan ngomong. Apa sih? Harus ambil ahli di sini. Apa sih? Silakan Bici Asi. Dan quotes ini dari Bici Asi memang menyentuh hati dan pikiran. Silakan Bici Asi. Hidup itu pasti akan ada masalah. Masalah datang untuk sebuah alasan. Hanya tiga kata atau tiga perbuatan yang bisa kita lakukan, itu ambil pelajarannya, jalani, dan juga syukuri. Bicik Asi ni setiap quote, ah, ngapo itu? Tidak masuk di otak kan? Berat kan bahasanya kan? Bicik Asi ni kalau quote tetap tigo kato. Tidak, tidak. Memang kalau mantan TKW Malaysia susah berpikir. Tidak apa-apa, yang penting tidak nunggu gaji lama. Ya Allah. Hati-hati nih mulut ini. Eh, habis, jangan, jangan. Jadi kalau jadi yang viral ini cuma candaan-candaan semata, ya. Jangan ada yang baper. Dan tentunya kalau misalnya nak cari tas mewah atau barang-barang mewah yang sudah pasti 100% original, ya. Trusted, cuma ada di I Am Authentic. Dan bulan depan brand ambassador ada empat. Wah, boleh langsung kalau nak beli offline dan ke tokonya boleh langsung di mana, Roy? Di PTC, Palembang Trade Center. Buka dari jam berapa sampai jam berapa? Dari jam berapa, Kak Mel? Dari jam 11 siang sampai jam 9 malam. Nah. Instagramnya apa? I Am Authentic. Ada di layar. Oke. Selain ini palsu. Palsu. Ya. Jadi jangan sampai beli barang yang palsu. Palsu. Ya, catat. Dan juga terima kasih nih Reong Viral yang sudah nyaksikan Cek Viral Cek, terus saksikan Cek Viral Cek setiap hari Kamis, Kamis. Jam 3 sore. Dan hari Minggu jam 10 malam. Hanya di Pal TV, memang punyo kito. Dan akhir kata saya Angela Elga. Saya Vicky Prasetyo. Dan saya Ucok Baba. Saya Amir Carla. Oh iya. Dan Kak Imel pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selamat istirahat. Bye.